Saya mengenali seseorang yang sangat kuat ibadahnya, bersedekah, hadir ke majelis ilmu, tapi kata-katanya selalu menyakiti orang sekelilingnya, pemarah dan tiada akhlak yang sepatutnya bagi seorang muslim. Boleh jelaskan Ustadz kaitannya dengan hablum minallah hablum minannas? Ada seorang pensyarah, sahabat saya, dia puasa Isnin Khamis tapi pemarah. Jadi kawan dia tanya ke saya, Ustaz Somad, iya, kenapa kawan kita tu puasa Isnin Khamis tapi dia pemarah? Kata saya, marah dia tu dah berkurang sebab dia dah puasa Isnin Khamis. Bila dia tak puasa Isnin Khamis, lebih daripada itu lagi. Oh, Ustaz Somad ni membela dia lah. Maknanya adalah mungkin dia dalam proses. Tapi ada makna lain, jangan berhenti di situ. Yang jadi masalah ini adalah bila kita rasa kita dah sampai di last station. Jangan. Saya tak pernah merasa saya dah sampai, belum. Kita selalu merasa kita dalam proses menuju kesempurnaan. Tak boleh. Belajar memang BA, Master, PhD, Profesor. Tapi dalam Islam belajar minal mahdi ilal lahdi. Saya tetap sampai hari ini, saya tetap membaca, saya tetap belajar. Banyak yang kita tahu, lebih banyak lagi yang kita tak tahu. Macam berjalan tepi pantai. Bila kita jalan tepi pantai, pertama air itu menenggelamkan hingga ke lutut kita. Lepas tu dia tenggelam sampai ke pinggang kita. Lama-lama tenggelam sampai ke leher kita. Lama-lama kita tenggelam, tapi lautan masih banyak. Begitulah kita belajar Islam ini. Awal-awal kita sangka, oh, belajar pertama di pondok, kitab tafsir Jalalain, bawa ke mana-mana. Pergi ke masjid, sangka orang nak baca, rupa untuk bantal tidur. Sampai ke Kaherah kita tengok kitab 1 meter panjang. Oh, rupanya ilmu yang selama ni tak ada apa-apa. Jadi bila kita tengok ada kawan rajin sembahyang, rajin majlis, masih marah, mungkin dia dalam proses. Tapi kita sampaikan, kamu jangan berhenti di situ. Bahwa terus orang yang baik, kata Nabi SAW, adalah akmalul mu'minina imanan. Orang yang paling sempurna imannya siapa ya Rasulullah? Ahsanuhum khuluqan. Orang yang paling baik akhlaknya. La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habatin min khardalin min kibrin, ada sombong sebesar biji sawi. Suatu nanti masa kita akan dihadapkan pada Allah Subhanahu wa taala. Ya'ti yaumal qiyamati bi sholatin, ada orang yang menghadap Allah sembahyangnya banyak. Wasiyamin, puasanya banyak. Wazakatin, zakatnya banyak. Wahajin, haji umrahnya banyak. Qad syatama haza, lidahnya kasar, mencaci maki, sumpah serapah, hamun fulan. Semua mereka akan datang menuntut kepada dia. Itulah maka saya bila tazkirah selalu saya sampaikan, demikianlah tazkirah ini saya sampaikan. Bila ada kata-kata yang tak berkenan di hati, sudikah puan-tuan memaafkan saya? Semua cakap sudi, selesailah saya. Daripada saya cari di padang mahsyar, susah kita nak mencari. Di padang lumut aja susah, pergi padang mahsyar. Semua kita akan berkumpul. Semua umat manusia ini berkumpul. Dari mula Nabi Adam hingga Adam Smith. Semua akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun akan dihisap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ada orang sembahyangnya banyak, puasanya banyak, zikirnya banyak, dia sangka dia dah siap masuk surga. Manakala dihisap, cerita ni ada dalam kitab Risalah Al-Qushairiyah, Imam Al-Qushairi. Dulu kita dah khatamkan di masa Covid, saya tak pergi. Saya sebelum Covid hingga sekarang 3,5 tahun tak ke Kuala Lumpur. Inilah first time pertama kali lepas Covid. Saat tu kita di online saja. Dalam kitab tu saya baca, dia banyak sembahyang, banyak puasa, banyak haji, banyak zikir, banyak khatam Quran. Tapi manakala dihisap-hisapnya lama. Sebab apa? Balik kenduri, tersangkut daging di celah gigi. Tak lepas-lepas. Lama lagi sampai rumah. Dia berjalan, dia ambil ujung ranting kayu rumah orang. Dia cucukkan. Alhamdulillah lepas. Rupanya itu yang lama hisap. Ujung ranting, mana ada orang rugi? Kita bukan ujung ranting. Sama buah-buahnya sekali kita ambil.
Jangan aniaya orang, jangan makan harta haram, jangan rosakkan hati orang, jangan ambil harta orang, jangan ganggu anak orang, bini orang, kawan orang. Maka insya Allah kita akan selamat. Ibadah ni dua. Ibadah ni dua. Satu action, satu off. Sembayang, action. Tegak, rukuk, sujud. Haji. Tapi ada yang tak ada action sama sekali. Off. Apa dia? Menahan diri. Tak makan harta orang, tak ganggu orang, tak rosakkan orang. Jadi banyak orang menganggap yang namanya ibadah itu adalah puasa, zikir, baca Quran. Ada ibadah yang lebih hebat. Diam, tak mengganggu orang, tak rosakkan hati orang, tak cakap kasar. Tapi jangan lepas tazkirah ni, esok tak ada lagi. Sebab tazkirah Ustaz Somad, laki saya tak sembahyang sunat lagi. Bila ditanya, kenapa tak sembahyang? Cukup diam saja. Tak, maknanya kita tetap sembahyang sunat, kita tetap zikir baca Quran, tapi jangan sampai rosakkan hati orang, kacaukan pikiran orang, sakiti hati orang. La yadkhulul jannata nammamun, tak masuk surga orang yang suka mengadu domba. Mengadu domba, cakap ini bawa kemari, cakap ini bawa kemari, menengok orang berkelahi kita senang. Dulu orang bila nak melaga orang, dia datang ke rumah orang, datang ke rumah ini, datang ke rumah ini. Sekarang tak, dia cukup tulis di grup WhatsApp. Dia cukup kirimkan voicemail. Dia cukup fitnah sana, buat sindir sana, sindir sini, tulis di FB, tulis Instagram. Ustaz Somad olok-olok Instagram, FB. Dia pun ada Instagram? Ada. Yang belum follow lah. Hablum minallah mesti baik, hablum minan nas juga baik. Ada orang yang sembahyang pagi, petang, siang, malam, tapi tak mau tahu, tak tahu dengan jiran. Apa kata Nabi SAW? Laisa bil mu'min. Dia bukan orang beriman. Siapa itu? Yabitu syab'anan, tidur kenyang. Wajaruhu ila jambihi ja'i'un. Jiran tak makan, dia tak mau tahu. Maka kita mendengar bagaimana dia. Oh, ini ada orang tak makan. Ini ada kepedulian kita menengok orang lain.